Jewe rero umuntu yitwa Neva mubona hako ntsindwa ndapfa. Ndazi yuko urugamba rw'ubutunzi ni urugamba rw'amahera. Murashaka muzana ayo mufise yose, nanje nzozana ubwenge bwanje bwose n'ubuhinga bwanje bwose. Hako je ntsindwa ku kibazo c'ubutunzi, nzopfuma mpfa, kandi napfa ntimuze mundirire, kuko nije nzoba nariyahuye nemeye kurugwana. Je ntimuzi ko ndi umugwanyi. None tugira tugarukane agaciro k'ihera ry'Uburundi kugira ngo baze bagaruke ku murongo. Ndababwiza ukuri, ni ngorane, ni ugusokorora bwa buhiri nababwira. Muri yaridi ni nusu gutya liquide, akayapakira imodoka agatwara, aba yajanye he? Ni ukuvuga mwebwe amabanki murasohora 500,000 dollars, mugaca musohora n'amarundi yo kuja kuyagura, agaca yagarukana muri banki. Iyo atakayabuka ahari, imbeba zirira ku meza, imbeba zirira ku meza. Amabanki commerciales yaciye aba ibigatanya, ibihangange. Kugira ngo baze bagaruke ku murongo, ndababwiza ukuri, ni ngorane, ni ugusokorora bwa buhiri nababwira. Jewe ntabonye nshize imbere y'intahe umwe mu barongoye amabanki, sinzohagarara, kiretse muciye mubiheba. Tudatunganije neza ubutunzi dufise, ntidushobora kuzotunganya ubutunzi tuzoronka. Jewe rero umuntu yitwa Neva mubona hako ntsindwa ndapfa. Ndazi yuko urugamba rw'ubutunzi ni urugamba rw'amahera. Murashaka muzana ayo mufise yose, nanje nzozana ubwenge bwanje bwose n'ubuhinga bwanje bwose. Hako je ntsindwa ku kibazo c'ubutunzi, nzopfuma mpfa, kandi napfa ntimuze mundirire, kuko nije nzoba nariyahuye nemeye kurugwana. Kera amahera ataraza mu Burundi, ivyo wimbuye wabishira mu kigega. Mugu uno munsi iwawe usigaza ivyo uzofungura, ibindi ukabishora kugira ngo ubicompresse, bikorohera itwara. Nico gituma iyo mbonye ibanki ndayita ikigega. Ibanki irimwo amahera ataco twimbuye iba ifise ibikaratasi. Mushaka ko ihera ry'Uburundi rigira agaciro, twese ntagire umuntu n'umwe abaho adafise ikintu ashobora gushora ku isoko. Nta kindi, Uburundi ataco bushora hanze, mubimenye, mubimenyere, ifaranga ry'Uburundi rizoguma riri hasi, kubera nimwaba muri pima ku y'abandi ibindi bihugu, ataco washoye muri Tanzania, ifaranga ry'Uburundi ntizopfa ryipimye kuri Tanzania. Ataco washoye mu Rwanda, ifaranga ry'Uburundi ntizopfa ryipimye ku ihera ry'u Rwanda. Ataco washoye muri Amerika, nka wa wundi avuga ko akenye mugabo ata kintu na kimwe akora, mugabo akarya neza, si umusumuwa? Kandi nzobimubaza burya umunsi umwe, nzomuhamagara neza turi kumwe n'ivyabona, ndamubaze: je mbwira wewe, ressource yawe de financement, umusuma yiba none utarima ntukore, nta na kimwe akora, yirirwa ariyererera ngaho mw'ibarabara gusa, kuja ku maradiyo, la vie est chère, nico conyene niko kazi afise. Usanga ari kujya hoho akenya kiriko noneho ntakenya n'umutunzi, umuntu yifitiye inzu mw'irohero yiwe. Kandi ga muri 2005 yari nciye aho nk'abandi, mugubu boss. Abarundi turazinanya, mwamumenye. Ujya ari ku rugamba wo kurwanya igihugu, guerre psychologique, ari kuri guerre psychologique ujya, ndabizi. Okay, ndibaza vyinshi mwavyumvise ngaha. Amajambo arakomeye. Hamwe aya majambo umukuru w'igihugu cacu ariko aravuga, hamwe yo yashira mu ngiro, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri kw'Imana, Uburundi coca kiba igihugu ca mbere kitunze kw'isi, kimeze neza vraiment. Yego, iyi migambi ya tubwizanye ukuri, ibi ntamwe yo bishira mu ngiro, erega bari baratumaze aba yo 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 yo. Reka turindire turabe iyo bizotera bija. Yego. Okay, reka dukomeze tubandanya turabe ivyo babandanije bavuga. Je ntimuzi ko ndi umugwanyi. None tugira tugarukane agaciro k'ihera ry'Uburundi. Ayo mwabandi mwaca mukoma amashi, none mushaka ko riguma ritagira agaciro? Mwumva mwe mushaka ko riguma ritagira agaciro? Turarigarukana agaciro karyo, kandi mwese muzovuga muti ivyo yavuze ngibi. Je ndabivuze mwese mukoranye, Imana nicabona kabisa. Agaciro k'ihera ry'Uburundi gategerezwa kubaho kandi kakaboneka. Gute? Ariko kubona Tanganyika itunanira kuroba, vraiment, irimwo ifi ziryoshe ikatunanira kuroba. Ubutare dufise ngaha burenze ko jewe ngira tuje ku kivi. Je nimutabona Uburundi bushoye hanze des conteneurs, hama muhaze mumbwire ngo ayo ma devises ngo ntayo. Je tuzoshora, ndabizi, kuko ubu tugira utangura ikivi. Ubushikiranganji bw'ubutare ntibwigire ngo nzobiburoka, nzokwigira jewe nyene nizanira amasosiyete azi gukora ubutare, ndabazane twicarane jewe nyene ndabe ingene vyanka. None yose stratégie yogira ihari igira agaciro. Hari ibintu vyinshi, tourisme, bazi ko dufise Uburundi bwiza kandi abantu baraza, mugabo hajejwe abandi nabajejwe kunyuruza ama devises binjiza. Uwo mutego uzogwamwo ntaza mpamagara, ngira ndondere umutego w'umushibuka mwiza ukoremwo, hanyuma uzubona akamashu karafashe. Uca uza kunyereka intoki ngo heza intoki zanje ziriko zirava amaraso. None we ntiwa sere nakubwiye ko riyandi utege umushibuka. Muga rero mu Burundi je birantwenza, urazi ko umuteze umurongo Umurundi ntabo twafashe ku biturire, ntitwateze imitego tugafata. Ntazi naho ndiko ndabivuga ntimuvyumva.